O niya, makitam itam ti epekto ti tinatangkang ti ulong. Sorry, lakay. Saan ka madanagan? Isardang kong ti agdayet. Anya nga min ti maalalam iti diet. Or parigatam lang ti baging. Kunak nga no isukat na lumukmaga kung. Saan at tinapinta sa pamagi ti nakasentruan ti panunot ko. No di ka ti makaornong ta. Tapno sumaya at ti kasasad ta. Saan ka ti agsapol iti napinta sa bagi? Pasensya ka na. No nagatapak iti madikan ka, lakay. Ala, lipatin mo na ita diet, bakit? Kasapulam ti nasalon at abagi. Tapno maadaan tamot na iti anak. Sige. Panunutak itan. Lukasan no amaadaan ta iti anak. Apa yan? Apa yan? Masagutan mo tanong. Uy. Uy!